Aloha kākou. I kēia manawa e heluhelu pū ana kākou i ka moʻolelo no Maile, ʻo ia hoʻi ka helu ʻehā. A e like me ka maʻamau, mai poina he mea nui kou nānā ʻana i ka moʻolelo a e heluhelu ʻoe me aʻu. A no laila, e hoʻomaka kākou. Ma ia manawa, ua hele maila ʻo Kalei i mua o Maile me ka ʻōlelo ʻana aku, E Maile, makemake anei ʻoe e hulahula pū me Randy? Ua pūʻiwa loa ʻo Maile, a ʻaʻohe āna pane iā Kalei no ka wā pōkole. E Maile, makemake ʻo Randy e hulahula pū me ʻoe. A e minoʻaka ana ʻo Kalei i kāna ʻōlelo ʻana aku iā Maile. A i mumu ai kā Maile ʻōlelo. Hauʻoli kona naʻau, akā ʻaʻole ʻo ia i makemake e ʻike mai nā kānaka ʻē aʻe i kona wahi hauʻoli. No laila, e noʻonoʻo ana ʻo ia iā ia iho. ʻO wau nō? No ke aha mai ʻo Randy e makemake nei e hulahula me aʻu? Pehea lā inā kū māua he alo a he alo a ʻike mai ʻo ia i ka nui o koʻu pupuka? No ke aha mai ʻo ia e mamake nei e hulahula me aʻu inā aia nā wāhine uʻi ʻē aʻe i ʻaneʻi? ʻAʻole wau ʻeleu i ka walaʻau hoahoa. Pēia ka hili hewa ʻana o kona noʻonoʻo. A hele a haʻalulu hou aʻe ʻo Maile ʻoiai ua ʻike ʻo ia i ko Randy a me ko kona mau hoaaloha nānā ʻana mai iā ia. A ua piʻi mai ka manene ma ka ʻili o Maile i ka nānā kokoi mai. Pōhai maila ʻo Tanya mā, ʻoiai e walaʻau ana ʻo Maile lāua ʻo Kalei. Malia paha, e ʻeha ana ko Tanya naʻau i kā Maile hulahula ʻana me kāna makemake ʻo Randy. No laila, pane ʻoluʻolu akula ʻo Maile iā Kalei. ʻAʻole paha. E kala mai iaʻu, akā, ʻaʻole paha. Mai hilahila e Maile! E hulahula ʻoe me Randy, i hoʻopaʻapaʻa aku ai ʻo Kalei. Makemake nui ʻo Randy e hulahula pū me ʻoe. Maopopo iā ʻoe, ʻo ia ma ka ʻoluʻolu. A ua haʻi ʻo Maile iā Kalei. Maopopo iaʻu, akā hilahila wau, ʻaʻole au makemake. A, ʻo ia kāu makemake? A kīʻei ʻo Kalei iā Maile, a he huikau hoʻi ko kau, he huikau hoʻi kau kona maka. A, ʻo ia nō kāna makemake e Kalei i mahaʻoi ai ʻo Tanya. ʻO ia nō. Akā, inā loli kou manaʻo, he wahi ʻōlelo wale nō i koe, ʻeā? A huli akula nō ke alo o Kalei i ka hoʻi ʻana i ka ʻaoʻao Keikikāne ma kaʻe o ka hale ʻaina. ʻO ia nō i hoʻopuka mālie ai ʻo Maile. Me ka hoʻi ʻana aku o Kalei i kona wahi, ua kaumaha ko Maile naʻau. Hoʻāʻo nui ʻo Maile e kūpaʻa ma hope o Tanya i ʻeha ʻole kona naʻau, a pupule wale nō ʻo Randy no ke koho ʻana mai iā ia. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, minamina ʻo ia i kāna hōʻole ʻana iā Randy. Lana ko Maile manaʻo i ka hana ʻēkoʻa. Inā hauʻoli kona mau hoa i ko Randy noi ʻana mai iā Maile, e ʻae nō paha ʻo ia iā Randy no ka hulahula ʻana. Inā pēlā, aia nō paha ʻo ia i ka hulahula ʻana me Randy, ke keikikāne ʻauliʻi loa o ke kula. A ma ia manawa, ua lohe mai ʻo Maile i nā leo hāwanawana o nā kaikamāhine, a iā ia nō a huli aku i ka hoʻolohe maikaʻi, ua paʻa ko lākou mau waha. Ua ʻike nō ʻo ia, he wahaheʻe nō ia e pili ana iā ia. Haʻi aku ʻo Allison iā Maile. E hoʻi mai ana mākou, a haʻalele akula nā kaikamāhine a pau no ke pākaukau meaʻai māmā. E nānā aku ana ʻo Maile i nā kaikamāhine a ua hōʻaʻa maka ʻo Tanya iā ia. E kū ana kēlā mau kaikamāhine i ka poepoe. A e walaʻau nui ana lākou me ka ʻalawa ʻana iā Maile. A ma hope mai nō, ua ʻike ʻo Maile i kū kona mehameha, i kona kū mehameha ʻana, a e kulukulu ana nā waimaka, a nihi akula ʻo ia i waho. Auē. Nui ka minamina. A no laila, e pane ʻoukou i nā nīnau. Mahalo i ka heluhelu pū ʻana mai.